تعليما اللهم لك التوفيق والعافية والآخرة يا بارك وشرف وخير وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Rasulullah rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar as-sattar jabbar falikul isbahi wa ja'ilul layla sakana wasyamsa wal qamara husbana dzalika taqdirul azizil alim. والله لا إله إلا هو رب العرش العظيم عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي رفع حجابه بينه وبين أوليائه فشاهدوه في كل شيء بعين بعين البصيرة التي لا يحجبها شيء فظهرت منهم الكرامات الخير البطل العادة نفع الله بهم آمين. سبحان الله الحنان المنان كريم الرحمن المعروف بالعطاء والإحسان من قبل أن يوجد الخلق أجمعين. سبحانه ما أكرمه من خالق أوجدنا من عدم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها رجالا كثيرا ونساء وخلق الجنة والنار وجعل الجنة مأوى للمؤمنين وجعل النار مثوى للكافرين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار ومن الحرمان من ذوق الصالحين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الذي اختاره من العرب والعجم من أشرف القبائل صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يعلم وفق الله وإياك توفيق الصالحين أن هذه نبذة شريفة نذكر فيها ما تيسر وأرجو من الله تعالى أن تكون بغيزة المعنى قليلة اللفظ وبالله التوفيق. اعلم وفق الله وإياك توفيق الصالحين عليك بالطاعة فإنها أصل النجاة وبها يحصل الفوز بالجنان وعليك بترك المعاصي صغيرها وكبيرها فإنها أصل الخذلان وبها يحصل الخسران. نسأل الله الكريم الغفران. قال الله تعالى أفمن كان يؤمن كمن كان فاسقا لا يستوون. وجدد ثياب الإقبال على الطاعة وعزم على فعل الخيرات في نهارك وليلك فإن المقت في تأخير الطاعة وتطويل الأمل. وقد جاء في بعض الأخبار أن تطويل الأمل حرام محض. وقلت في ذلك ولا تلقي فعل الصالحات إلى الغد لعل غدا يأتي وأنت في اللحد. وقلت وتبلى أزل عظامك في التراب وتبتلى بتنميم روح أو عذاب بحفرتي. ومع سنقول أبي ربيع رضي الله عنه سيروا إلى الله عرجا ومكاسر إلى آخره. باب في صفات الدنيا وذمها. وعليك يا أخي بترك الدنيا ظاهرا وباطنا فإنها رأس كل خطيئة وأخرجها من قلبك فإن حبها وحب الله لا يجتمعان في قلب واحد كما لا يجتمع الماء والنار في إناء واحد. وطالبها دليل عند الله دليل عند الخلق فإنها دار المكر والخداع والهموم متعلق بمن أحبها فأرح قلبك بتركها فإن الزهد في الدنيا يريح القلب. قالت الأعرابية لزوجها لما رأته مهموما إن كان همك بالدنيا فإنه قد فرغ منها وإن كان همك بالآخرة فزادك الله هما بها. قال سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وسلم الدنيا دار من لا دار له ويجمعها من لا عقل له والدنيا عدوة الله وعدوة أوليائه ولو ساوت عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء
فكيف وأنت معتكف عليها نهارك وليلك يا مبرور. وقد جعل الله تعالى بعباده الصالحين خادمة لهم، فقال من خدمنا فاخدميه ومن خدمك فاستخدميه. فانظر إلى هذا الفخر العظيم، ولكن ضاعت العقول في شيء فان، ولم تخلق إلا للطاعة وطلب الآخرة. فقم كما قيل سم عن الدنيا واجعل فطرك الآخرة. وقلت في ذلك تيقظ يا مجروح واترك حطامها، فهي دار فناء لا بقاء لنعيمها، وطالبها في نتنها إن يشمها، ووافقني قلبي على دخل كلها. وقال بعضهم لو كانت الدنيا من ذهب يفنى والآخرة من خزف يبقى لكان حقا أن نختار خزفا يبقى على ذهب يفنى. فكيف هو الأمر بالعكس؟ الدنيا خزف يفنى والآخرة ذهب يبقى. فأوصيك يا أخي بتركها وإخلاء القلب منها والبذل لها إن وجدتها، فإنها عميت البصائر من حبها، نعوذ بالله منها، فإنها أسحر من هارود وماروت. وطالب الدنيا فقير، وطالب الجنة من النار أجير، وطالب الله عزيز أن يدرك في زماننا هذا. وإن القلب كالمرآة إن صفيتها تصقلت، وإن كدرتها تكدرت وعميت. والإناء إذا كان خاليا ووضعت فيه شيئا حفظه، وإن كان ملانا ليس يحفظ شيئا. كذلك مثل القلب إذا امتلأ من حب الدنيا ناسي الآخرة التي هي دار القرار. ولا يهد ولا يجد ولا يجد عنها قرار. لا في ولا يجد عنها فرارا. مواهب الله عظيمة ولكن ذلك عزيز. فرق قلبك عن الكون وأهله، ترى الله ظاهرا فيه ليس خافيا. ومتى كانت الأكوان حتى تحجبك عن الله، وكان الله تعالى ولا مكان، وهو الآن على ما عليه كان. إذ محلت الأكوان إذا ذكر المكون بص بصرك عن الأكوان، تشهد المكون فيها. كان الكون هباء وعدما فأظهره الله سبحانه وتعالى لمراده وحكمته البالغة. الأرض سطحها والسماء ربها، وزينها بالشمس والقمر والنجوم. لكن يعتبر الخلق إلى يوم القيامة، وجعل الموت واعظا والقبر إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران الحديثة. ثم يبعث الموت إلى الحشر والمحاسبة. نسأل الله تعالى المسامحة في ذلك اليوم لنا ولوالدينا ومشايخنا وأحبابنا أجمعين. فقوم اختارهم لجنته دار المقامة، فهم فيها خالدون أبد الآباد، وهم مؤمنون بالله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم. وقوم يسحبون إلى النار دار الخزي والبوار، نسأل الله تعالى السلامة منها، وهم الكافرون الجاحدون بالله ورسوله. فقل مصدقا ومعتقدا لذلك من صميم قلبك، وإلا هلكت مع الهالكين. نسأل الله تعالى العافية. واعلم أيها العبد أن الله تعالى مطلع على سرائرك وخواطرك من حيث لا تعلمها أنت من نفسك، فكيف بظواهرك، وأنه يعلم حركاتك وسكناتك. فكن أنت معتقدا لذلك، والجأ إلى الله تعالى في الضرورة، لأنه لا نافع ولا ضار ولا معطي ولا مانع إلا الله سبحانه وتعالى.
فكيف تخاف غيره وهو لا ينفع نفسه وكيف يمكن أن ينفعك أو يضرك وهو عاجز ضعيف ولكن عميت البصائر وكلت السرائر. الحمد لله والصلاة والسلام على المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن هذا الكتاب مفتاح السرائر وكنز الدقائق لمولانا فخر الوجود وفخر العوالم الشيخ أبي بكر بن سالم باعلوي الحضرمي التريمي قدس الله روحه ونور ضريحه وأعاد علينا من أسراره وعنوانه وبركاته في الدارين، دار الدنيا ودار الآخرة، من نظر فيه بعين قلبه وصل إلى مولاه سبحانه وتعالى وربه وكان من القريبين من حبيبه محمد وحزبه. الله يجعلنا وإياكم نستمع لهذا الكتاب ونعمل ما فيه ونستمع سماعا له عقل وسماعا له لب حتى ندرك من هذا الكلام كلام أهل الله، كلام العارفين بالله، ما يدركه كل مريد أحبه الله واصطفاه. الله يوفقنا لتعلم العلم والعمل به والإخلاص في التعلم وفي العمل، ويجعل عملنا كله خالصا بوجه الله الكريم سبحانه وتعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini beliau memulai dengan menjelaskan bahwasanya pengarang kitab Miftahus Sarair wa Kanzul Daqaiq karangan dari Syekh Bakar bin Salim Al-Hasani Al-Husaini Al-Ba'alawi Al-Hadrami, yang beliau adalah asli daripada kota Hadramaut. Mudah-mudahan Allah angkat derajat beliau, Allah sucikan daripada ruh beliau, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan dari beliau, dan mudah-mudahan juga kita mendapatkan rahasia-rahasia yang beliau karang dari kitab Miftah Syarat ini. Maka barang siapa yang melihat di dalam kitab ini dengan hatinya, dengan mata hatinya, maka dia akan bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Syekh Bakar bin Salim adalah salah satu kekasih Allah yang juga dekat dengan kekasihnya, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika kita mendengarkan dari apa yang nanti disampaikan dari kitab ini dan penjelasannya, kemudian kita mengamalkan apa yang ada di sini, maka kita akan bisa mendapatkan apa yang disampaikan oleh para orang yang dekat dengan Allah, dan apa yang didapatkan oleh setiap orang yang ingin suluk, yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepada kita semua untuk belajar dan mengajar dan mengamalkan apa yang kita dapatkan di pagi ini, dan semua ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan juga memang tujuan niat kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. فبدأ المصنف كتابه بسم الله الرحمن الرحيم وبحمد الله سبحانه وتعالى، إذ أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول كل أمر فيه لا يبدأ بسم الله الرحمن الرحيم أو بحمد الله فهو أقطع، في رواية أكثر، في رواية أجزم أي ناقص وقليل البركة. ذكر لنا في مقدمته من أسماء الله سبحانه وتعالى، من أسماء الجلال وأسماء الجلال، حتى يعلم الطالب أنه دائما يكون
بين الخوف من الجلال والرجاء في الجمال برحمته ذي الجلال سبحانه وتعالى، فذكر لنا العزيز الغفار الستار اسم من أسماء الجمال، الجبار اسم من أسماء الجلال، حتى يبقى العبد دائما بين خوفه ورجاءه على اعتدال من أسماء الجمال وأسماء الجلال لله ذي الكمال سبحانه وتعالى. Di sini Syekh Bakar bin Salim memulai karangannya dengan basmalah dan hamdalah, sebagaimana sabda Nabi kita Muhammad SAW, setiap perkara yang tidak dimulai dengan basmalah, dalam riwayat yang lain itu hamdalah, maka perkara tersebut terputus, atau juga dengan artian terputus ekornya, terputus nasabnya, dengan maksud adalah sedikit keberkahannya. Maka di sini dimulai dengan basmalah dan hamdalah. Kemudian Syekh Bakar bin Salim juga memulai kitabnya dengan daripada asma nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang agung dan indah. Kenapa? Supaya seorang hamba senantiasa di antara dalam keadaan takut dan mengharap kepada Allah dalam kondisi sama rata, tidak timpang satu sama lainnya, antara takut dan mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya di sini dimulai kitab tadi dengan Al-Aziz ya, yang maha Jalal Agung, wal Ghaffar, ini sifat jamalnya daripada Allah, supaya apa? Seimbang antara rasa takut kita dengan Allah. Al-Aziz Al-Ghaffar, Aziz Zabat Jalal, Ghaffar Zat Jamal, As-Sattar Al-Jabbar. Jadi dimulai dengan Al-Aziz Al-Jalal, Al-Ghaffar Al-Jamal, As-Sattar itu Al-Jamal, Al-Jabbar itu Al-Jalal. Ya, jadi di sini mengimbangi antara sifat jalal dan jamalnya Allah Subhanahu wa taala. ثم ذكر لنا من صنائع الله ومخلوقات الله وأنه سبحانه وتعالى بالغ الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم ليحث المريد على التفكر في آلاء الله وفي مخلوقات الله سبحانه وتعالى، كما قال حبيبه مصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم: تفكر ساعة خير من عبادة سنة. Kemudian Syekh Bakar Salim menyebutkan di dalam ayat tadi Fadil Isbah, ini menunjukkan untuk apa? Memberikan semangat bagi kita dalam bertafakkur daripada apa yang telah Allah ciptakan dan apa yang telah Allah tentukan di dalam bumi ini, dalam kehidupan ini. Sebagaimana sabda Nabi kita Muhammad SAW yang artinya kita bertafakkur dalam sesaat itu lebih baik daripada beribadah 1 tahun. فقال سبحانه قال: هو الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم، تثبيتا للعقيدة حتى يكون المريد في أول سلوكه ذا عقيدة ثابتة راسخة، مجتنبا لعقيدة أهل الضلال، مقبلا على عقيدة أهل الكمال وهم أهل السنة والجماعة. عقيدة أهل الكمال من الأولياء والصالحين، من العلماء العاملين، لا عقيدة المتطرفين الذين ظهروا في هذا الزمان وجعلوا لهم عقائد وجعلهم قنوات وينشرون تلك العقائد في القنوات الفضائيات وفي سوشيال ميديا. تلك هي ألسنة الشيطان التي نشرها بين الناس يظنون أن فيها خيرا
وإنما هي محض الشر. Kemudian disebutkan wallahu la ilaha illa huwa rabbul arsyil azim sampai seterusnya. Di sini untuk apa tujuannya? Untuk menguatkan daripada akidah bagi setiap orang yang ingin berjalan mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi daripada akidah-akidah yang sesat. Tentunya kita di sini diminta untuk menerima, menyambut daripada akidah ahli sunnah wal jamaah, akidah daripada kekasih-kekasih Allah, daripada orang-orang yang saleh, orang-orang ulama yang mengamalkan ilmunya. Jangan sampai kita terpengaruh daripada seperti zaman ini banyak seperti channel-channel atau media-media yang kelihatannya bagus, tapi ternyata itu adalah bagian daripada tipuan-tipuan setan. Kelihatannya indah, kelihatannya baik, kelihatannya sesuai dengan agama, tapi semuanya sebenarnya adalah tipu daya daripada setan. Kalau tidak menguatkan akidahnya dari awal, maka akan dia terikut daripada tipuan-tipuan setan. إذ أن ليس شيء من الأعمال يقبل عند ذي الجلال ولا يصعد للإله ذي الجلال إلا إذا صحت عقيدة المؤمن. إذا صحت عقيدته فهذا يدخله النور. فلو قام الليل وصام النهار وحفظ القرآن لكنه عقيدته فاسدة، ليست عقيدة أهل الله من الأولياء والصالحين والعلماء العاملين، فلا يقبل له عمل ولا يرتفع له عمل إلى السماء، بل عمله باقي على حله كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: سيأتيكم آخر الزمان يقرؤون القرآن كما أنزل لا يجاوز حلاقيمهم، ما يرتفع لهم عمل السماء، لا يجاوز حلاقيمهم. الحلاقيم جمع حلقوم، أي لا يجاوز حناجرهم، ما يصعد السماء. عجيب. حفاظ القرآن صوام قوام، نعم، لكن عقيدتهم باطلة، عقيدتهم فاسدة. فلهذا لما لم تصح العقيدة ما دخل النور. مثال: لو جئنا بنور ولد للكهرباء كبير، أردنا انشغال الكهرباء في هذا المكان، ولكن نزعنا الفيوز فأردنا الكهرباء تدخل إلى هذا البيت، ما تدخل أبدا. فإذا ركبنا الفيوز دخلت الكهرباء على طول. عرفت الفيوز؟ على كهرباء. Kemudian beliau menjelaskan semua amal itu akan naik ke langit dan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan apa? Dengan akidah yang benar. Maka ketika akidah seseorang itu sudah benar sesuai dengan ahli sunnah wal jamaah, maka akan sampai kepada Allah dan akan masuk ke dalam hatinya cahaya Allah. Sebaliknya, jika seseorang akidahnya masih salah, maka tidak akan bisa diterima amalnya, tidak akan sampai amalnya ke langit Allah dan tidak akan sampai ke dalam hatinya cahaya Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana disebutkan dalam sebuah hadis yang artinya akan datang suatu zaman yang mana mereka itu membaca Al-Quran sebagaimana yang diturunkan kepada Rasulullah, tapi tidak sampai mereka itu apa yang dibacanya, amal-amal mereka tidak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau menyampaikan, walaupun orang itu ahli ibadah, ahli sholat,
ahli puasa tapi akidahnya salah, maka semuanya juga tidak akan diterima oleh Allah. Seperti halnya beliau menggambarkan, mengumpamakan seperti ruangan yang besar ini. Kalau misalkan kita cabut yang biasa saklar untuk lampu itu, walaupun kita nyalakan lampu, apakah akan nyala ruangan ini atau bercahaya? Tentunya tidak akan nyala-nyala lampunya. Tapi kalau saklarnya kita kembalikan lagi, maka ruangan ini akan menjadi terang benderang ketika kita nyalakan lampunya. Jadi beliau mengumpamakan seperti itu. فقال مولانا فخر الوجود الله سبحانه وتعالى رفع حجابه بينه وبين أوليائه. لماذا؟ لأنهم تخلوا عن المهلكات وتحلوا بالمنجيات فقلوبهم سليمة صافية. فلما صفت السرائر وقعوا على الكنوز والذخائر. وهل يشاهد المولى بالبصر؟ والبصر مخلوقا، شاهدوه بالبصائر. كيف شاهدوه بالبصائر؟ أي إذا رأوا شيء رأوا التأثير فيه بالله. الله سبحانه وتعالى رأوا هذه الآثار، كل ما تراه هذه الآثار. العاقل المؤمن بالبصيرة يرى المؤثر في هذه الآثار. من المحقق لهذا؟ الله. من الفاعل لهذا؟ الله. وكل حوادث في حياتي تشهد فيها الفعل لله لا لأحد سواه. فلما ضعف الإيمان وغفل أهل الزمان وصاروا يشهدون الأثر ولا يشهدون المؤثر، لهذا طمست البصائر. ومولانا فخر الوجود الشيخ محمد بن سالم يقول: من موت ملك عقلي ما رأيت شيئا إلا ورأيت الله قبله وبعده وفيه. Dan tadi disebutkan di kitab Rafa'a hijabahu baina anbiya'ihi, yang mana di sini dijelaskan oleh beliau bahwasanya Allah telah mengangkat hijab bagi nabi-nabinya. Kenapa? Karena mereka بينه وبين أولياء، ما ذكر أنبياء بينه وبين أوليائه ومن جملة الأولياء الأنبياء. Allah telah mengangkat hijab di antaranya daripada kekasih-kasihnya Allah, dan yang termasuk kekasih Allah adalah para nabi-nabinya. Kenapa itu bisa terjadi? Karena para kekasih-kekasih Allah itu telah menghilangkan atau menjauhkan daripada sifat-sifat yang tidak baik di dalam hati mereka, kemudian menghiasi hatinya dengan al-munjiyat, hati-hati yang baik. Karena hati mereka sudah sofiyah, sudah bersih, maka dengan gampang mereka mendapatkan cahaya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian syahadu bil basair, mereka memandang dengan mata hati, bukan dengan mata lagi. Kenapa seperti itu? Karena para kekasih Allah, ketika mereka melihat sesuatu, yang dilihat bukan bendanya, bukan gerakannya, tapi siapa yang menciptakan, siapa yang memberikan bekas dari setiap apa yang terjadi di muka bumi ini. Jadi mereka melihat al-mu'azzir, yang bukan bekasnya, al-muharrik, siapa yang menggerakkannya. Itulah yang dialami oleh para kekasih-kekasih Allah. Berbeda dengan zaman sekarang ketika lemahnya iman dan takwa, maka yang dipandang itu adalah bekasnya, gerakannya,
apa yang disampaikan, bukan siapa yang menggerakkan, siapa yang memberikan bekas Nabi. Itu semua karena lemahnya iman, akhirnya mata hatinya telah tertutup. Tertutuplah mata hati yang mereka lihat dengan matanya saja, bukan melihat dengan mata hatinya. Sampai-sampai Syekh Murga bin Salim mengatakan, tidaklah aku melihat sesuatu kecuali aku melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelumnya dan sesudahnya dan di dalamnya. فإذا سقط السريرة تنورت البصيرة وكانت بصيرة منيرة أشرقت في الباطن الأنوار، فحينئذ خرج من الباطن الأغيار وسلك مسلك سيد الأبرار محمد سيد المتقين الأخيار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فحينئذ صار وليا لله، فأظهر الله على أيديهم الكرامات الخوارق للعادات لما خرجوا من أنفسهم العوائد والعادات، فخرجوا عن معتاداتهم وآثروا أمر الله ورسوله على أهوائهم وشهواتهم. فلهذا أعطاهم الله من الخير ومن النور ما لا يكيف. Ketika hati seorang tadi sudah bersih, maka hatinya akan menjadi bercahaya, akan bersinar dan akan mendapatkan kebaikan-kebaikan, dan dia akan mengikuti jalan Nabi kita Muhammad SAW. Ketika itulah, ketika dia sudah hatinya bersih, kemudian mengikuti sunnah-sunnah Nabi dan jejak Nabi, dia akan menjadi salah satu daripada kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan setelah itu Allah menampakkan bagi hamba tadi yang sudah bersih hatinya, sudah menjadi kekasih Allah, daripada karamah-karamah. Semuanya itu mereka dapatkan setelah mereka menjalani atau sudah menembus daripada awalik, daripada jalan-jalan yang atau duri-duri yang ada di jalan, sudah dilintasi semua, sudah dijalani semua, kemudian mereka bisa sampai dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, telah meninggalkan daripada hawa nafsu mereka. Maka Subhanal Hannan Al-Mannan min asma' ar-Rahim ar-Rahman. ثم أن الإنسان إذا كمل إيمانه فإنه يرجو الله سبحانه وتعالى، والرجاء مع إقامة السبب، مع إقامة العبد محمود. أما ترجو مغفرة الله ولا تتوب هذا تمني، ترجو أمرا ولا تعمل بسببه هذا التمني المذموم. أما الرجاء محمود، أن ترجو الله بمعنى أنك تريد أمرا محبوبا وتعمل بأسباب ذلك الأمر وتتكل على الله في إتمامه، هذا محمود. سبحان الحنان المنان، عبد يئس من أعماله حتى أيقن بدخول النار، فناداه الحنان المنان، أنت الذي تناديني بالحنان المنان؟ فقال نعم، فقال للملائكة ادخلوا عبدي الجنة. هذه من أسماء الجمال، الرحيم الرحمن من أسماء الجمال. فهو سبحانه وتعالى سبقت رحمته غضبه، وهو المعروف بالعطاء والإحسان من قبل أن يوجد إنس وجان، من قبل أن يخلق الخلق أجمعين. الله سبحانه وتعالى معروف بالكرم، فهو الذي أوجدنا من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها رجالا كثيرا ونساء، وخلق الجنة وخلق لها أهل،
وخلق النار وخلق لها أهل، والله يجعلنا وإياكم ممن خلقهم للجنة وأبعدهم عن النار وسلك بهم منهج سيد الأبرار محمد محبوب العزيز الغفار صلى الله عليه وسلم. Kemudian subhanallahil hannan mannan, maha suci Allah, yang mana ketika sempurna keimanan seseorang, maka asa pengharapan dia akan melebihi daripada khaufnya, takutnya tadi. Tapi yang namanya roja itu, pengharapan itu disertai dengan menjalankan sabab. Ya, kalau kita ingin mendapatkan sesuatu yang baik, ya, kita lakukan sababnya apa? Itu yang dimaksud dengan roja. Adapun sebaliknya, at-tamanni itu sesuatu yang tidak baik, tidak terpuji. Dia menginginkan sesuatu tanpa melakukan sebabnya terlebih dahulu. Maka itu adalah disebut dengan tamanni, yang itu sangat tidak baik. Kemudian di antara asma Allah tadi Hannan Mannan adalah sebuah daripada sifat rahmat Allah, jamalnya Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan, diceritakan ada seorang hamba yang sudah putus asa, dia ingin bisa masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hamba tadi mengatakan, ya Hannan ya Mannan. Akhirnya apa? Allah memanggil malaikatnya dan mengatakan, masukkanlah hambaku ke dalam surganya, karena dia telah memanggilku ya Hannan ya Mannan. Dan Allah mengatakan, sababat rahmati ala ghadabi, yang artinya kasih sayangku telah melewati atau mendahului daripada murka. Allah mempunyai sifat karam yang mulia, yang memberikan segala kebaikan bagi hambanya sebelum Allah menciptakan semua daripada makhluk-makhluknya, sebelum menciptakan jin, sebelum menciptakan manusia. Kalau misalkan, dan Allah juga telah menciptakan kita daripada satu nafas, dan menciptakan juga berpasangan, ada laki-laki dan perempuan. Dan Allah juga menciptakan surga dan penduduknya, dan menciptakan neraka dan penduduknya. Mudah-mudahan Allah menciptakan kita termasuk yang masuk ke dalam surganya dan dijauhkan daripada siksa api neraka, dan mengikuti daripada manhaj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الحبيب المصطفى الذي اختاره من العرب والعجم من أشرف القبائل صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. فإن التشهد في كل خطبة مندوب ومحبوب، فلهذا قال كل خطبة الليل يبدأ فيها بالتشهد فهي مقطوعة. Kemudian beliau juga melanjutkan di kitab ini dengan kalimat tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah, sampai akhir, yang mana tadi dijelaskan oleh beliau bahwasanya tasyahud itu dianjurkan, disunahkan dalam setiap khutbah. Setiap khutbah apapun disunahkan ada dua kalimat syahadat. Bahkan dikatakan dalam hadis, kalau misalkan ada di dalam suatu khutbah tadi tidak ada kalimat tasyahud, maka khutbah tersebut maqtu'ah, artinya terputus daripada kebaikan. فبعد أن قدم لنا هذه المقدمة في تصحيح العقيدة في التفكر في آلاء الله ومخلوقاته سبحانه وتعالى، ثم ختم بالتشهد أي
بالاعتقاد التام أنه لا إله إلا الله، أي لا يستحق أحد في هذا الكون العبادة إلا الله، ثم أقر بالرسالة وقال وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه المصطفى على سائر الخلق أجمعين، أي أن الله سبحانه وتعالى اصطفى حبيب محمد من سائر الخلائق فجعله العبد الواحد الذي منه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم، فجعله مظهرا لأسمائه وصفاته سبحانه وتعالى، فأرسله رحمة للعالمين بما يصلح العباد في دينهم ودنياهم وما يصلح لهم أخراهم. Kemudian dia menjelaskan tadi setelah tasyahud kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, yang artinya tidak ada yang berhak untuk disembah bagi setiap seorang hamba itu kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Itu untuk menguatkan keyakinan yang sempurna dalam diri seorang hamba. Kemudian kesaksian kita atas bahwasanya Nabi kita Muhammad SAW adalah hambanya yang membawa risalah daripada Allah Subhanahu wa taala, yang dipilih menjadi seorang hamba pilihan dari seluruh makhluk yang ada. Maka Allah menjadikan hambanya yang mana dengannya dari diciptakan semua makhluk yang terdahulu sampai yang akan datang. Semuanya itu tafarraq, bercabang, bersumber daripada Nabi kita Muhammad SAW. Dan Allah jadikan Nabi kita sebagai rahmat bagi semua alam, bagi semua yang diciptakan oleh Allah. Apa yang baik untuk hamba-hambanya di dunia, urusan dunianya, urusan agamanya, dan urusan akhiratnya. واعلم أن هذه النبذة وفقنا الله وإياك لتوفيق الصالحين، هذه النبذة المسمى بمفتاح السرائر وكنز الذخائر قليلة اللفظ لكنها غزيرة المعنى. العامل بها سالك في سلوكه إلى ملك الملوك، ناجي من دار المهالك ويبعد عن دار مالك، ويفوز برضوان الرحيم الرحمن، ويبعد عن وسواس الشيطان، ويبعد عن كل خاطر يسقط الرحمن، ويقرب من دار رضوان، ويكون مصيره للجنان جوار سيد الأكوان محمد سيد ولد عدنان صلى الله عليه وسلم. Kemudian mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepada kita semua sebagaimana orang-orang yang saleh, bahwasanya ini adalah sebuah nubdah, sebuah catatan kecil, ringkasan yang sedikit, tulisan yang sedikit, yang lafadznya sedikit tapi maknanya sangat dalam. Barang siapa yang mengikuti daripada apa yang disampaikan di kitab ini, yang tertulis di kitab ini, maka dia akan berjalan di jalan Allah Subhanahu wa taala, yang nantinya dia akan selamat daripada siksa api neraka, dan dia akan beruntung mendapatkan ridho daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang bisa mengamalkan kitab ini, dia akan jauh daripada gangguan-gangguan setan, jauh daripada bisikan-bisikan setan, dan akan mendekatkan dia kepada ridhonya Allah Subhanahu wa taala, dan nanti akhirnya dia akan masuk ke dalam surga Allah, dekat di samping baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa 'alaika bit-tha'ah tanfa'ak fid dunya وتنفع أهلك في الدنيا وأولادك، وفي يوم القيامة تنفعك، فثوابها لك
والله سبحانه وتعالى ما ينتفع بطاعة عباده، فالعبد ينفع بطاعته مولاه. واحذر من العصيان فإنه دليل الخذلان، والمصر على العصيان مآله إلى الخسران والعياذ بالله. قال الله سبحانه وتعالى: فمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا هل يستوي المؤمن فاسق؟ هذا يعمل الخير وهذا يعمل الشر، هل يستوي؟ لا يستوي. يفرق الله سبحانه وتعالى بين الفاسد وبين المؤمن في يوم القيامة. يسلك الفاسدين طريق المهالك، طريق دار مالك، والمؤمنين يسلكون طريق الرضوان ويدخلون من باب رضوان إلى وسط الجنان جوار النبي محمد سيد الأكوان صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فلا تحتكر من المعاصي شيء، سنب صغيرة وكبيرة، فإنك لا تدري، فإن الله خبأك خطأ بمعاصيه. فلا تحتكر من المعاصي شيء، وافعل الطاعات ولو يسيرا، ولا تحقر من الطاعات شيئا، فإن الله خبأ رضاه في طاعته، فلا تحقرن من الطاعات شيئا. Kemudian musannif Syekh Muhammad Salim mengajak kita untuk selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dengannya adalah asal daripada keberuntungan kita, dan dengannya kita mendapatkan keberuntungan nanti di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan ketaatan itu memberikan manfaat bagi kita di dunia, bahkan juga memberikan manfaat kepada anak-anak kita, keturunan kita sampai nanti hari kiamat, yang mana kita mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak mengambil manfaat dari ketaatan kita, tapi kita yang mendapatkan manfaat dengan ketaatan kita. Kemudian musannif juga mengajak kita untuk meninggalkan daripada maksiat kepada Allah, yang mana itu adalah sebuah tanda kita adalah hamba yang hina, entah itu maksiat yang kecil ataupun maksiat yang besar. Karena dengan maksiat itu kita akan mendapatkan kerugian di dunia dan juga kerugian di akhirat kelak. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam kitab ini, afaman kana minkum kana fasiqan la yastawun. Ini apakah sama orang yang beriman dengan orang yang fasik? Tentu jawabannya adalah tidak sama. Allah ingin membedakan antara hamba yang fasik dan hamba yang mukmin nanti di hari kiamat. Hamba yang mukmin dia akan berjalan menuju jalannya Allah, ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan hamba yang fasik dia akan mendapatkan kerugian, berjalan menuju nerakanya Allah. Dan di sini beliau juga menjelaskan, janganlah kita menganggap remeh sebuah maksiat, entah itu maksiat kecil maupun maksiat yang besar, karena Allah menyimpan murkanya di dalam maksiatnya. Kita tidak tahu apakah itu di dalam kemaksiatan yang kecil ataupun yang besar. Kemudian juga Allah Subhanahu wa taala menyembunyikan ridhonya dalam setiap ketaatan. Janganlah kita menghina kebaikan atau ketaatan itu, entah ketaatan yang kecil ataupun yang besar, karena kita tidak tahu di mana Allah meletakkan keridhoannya. واقبل على الطاعات وعزم على فعل الخيرات بالنيات الصالحات، فإنك إن نويت عملا صالحا ولم تعمله كتب لك عمل صالح، وإن عملته كتب لك عملان، العمل الذي عملته والنية الصالحة. كل يوم حينما تصبح تنوي فعل الخير كذا كذا كذا، بل من قبل أن تنام تعزم بالغد أنا بفعل كذا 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 من خير، بعزم بأحفظ كذا، بأحفظ مجلس كذا، بعمل من الطاعات كذا، بأقرأ ورد كذا، بأقرأ من القرآن كذا، بأساعد فلان كذا، بأتصدق بكذا. من الليل أو من حين تصبح ناوي على فعل الخيرات.
ليس كما بعض الناس بالليل كله يسأل عن الدار، بكرة إيش الفطور، بكرة إيش الغداء، الليلة إيش العشاء، ما همه إلا ما يدخل بطنه. وقد قيل من كان همه ما يدخل بطنه فقيمته ما يخرج منها. Kemudian beliau mengajak kita sebagaimana disebutkan di kitab wa'zam ala fil khairat, maka niatkanlah untuk selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan niat-niat yang baik. Karena seorang hamba ketika dia niat baik tapi tidak melakukannya, maka dia akan mendapatkan satu kebaikan. Ketika dia sudah niat yang baik dan dia melakukan kebaikan tersebut, maka dia mendapatkan dua kebaikan. Jadi ketika pagi bangun tidur atau malamnya kita niatkan apa yang akan kita lakukan nanti esok harinya dengan kebaikan-kebaikan. Apakah niat besok ingin sedekah atau ingin hadir majlis atau hadir tempat-tempat yang baik, kita niatkan mulai malamnya atau ketika kita bangun tidur. Ketika tidak sempat atau tidak kita melakukan niat tersebut, maka kita sudah mendapatkan kebaikan sebab niat yang soleh. Sebaliknya kebanyakannya di zaman sekarang ini, pikiran orang atau keinginan setiap hamba di zaman sekarang mikirkan apa? Besok kita sarapan apa? Besok kita makan siangnya apa? Besok kita makan malamnya apa? Besok beli apa? Nah, jadi yang dipikirkannya adalah apa yang akan masuk ke dalam perutnya saja. Maka misalkan dalam pepatah Arab bahwasanya kadar dari seseorang itu adalah apa yang dia inginkan sesuai dengan apa yang masuk ke dalam perutnya, adalah apa yang keluar dari kotoran yang dari perutnya, maka itu adalah kadar dari seorang hamba tersebut. طول الأمل يمنع من حسن العمل. فكم من ناس سوفوا في الأعمال فخرجوا من الدنيا مفاليس، غدا بفعل كذا، بعد غد بفعل كذا. من الآن ابدأ بالعمل الصالح، من الآن ابدأ بالطاعة. فالمستقبل لا تعلم، ما تدري ماذا يدخره الله لك في المستقبل. فبادر كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، فإن فيها تأتي آخر الزمن فتن كقطع الليل. تدر الحليم حيران، يصبح مسلم مؤمنا ويمسي كافرا، ويصبح كافرا ويمسي مؤمنا. فيتنبه الإنسان من فتن آخر الزمان كما قال مولانا فخر الوجود الشيخ بكر بن سالم: ولا ترجي فعل الصالحات إلى غد لعل غدا يأتي وأنت في اللهب. بكرة بفعل كذا، بكرة ممكن تصبح أو لا تصبح، ممكن تصبح في الأموات لا في الأحياء. فبادر فإنما أنت عرضة الآفات. بادر بالأعمال قبل الفوات. Kemudian beliau menjelaskan tul aman. Panjang angan-angan itu akan mencegah kita untuk berbuat baik. Karena nanti orang yang rugi dari kiamat adalah orang yang banyak berangan-angan tapi dia tidak mendapatkan kebaikan karena dia tidak melakukan ketaatan tersebut. Janganlah kita menunggu untuk melakukan kebaikan esok, nanti, maka itu akan membuat kita menjadi orang yang rugi. Maka mulailah dari sekarang, kalau sudah ada keinginan dan niat yang baik untuk melakukan kebaikan, langsung kita lakukan, karena kita tidak tahu mustakbal, masa depan kita. Bahkan setelah ini kita tidak tahu apa yang telah Allah simpan daripada rahasia-rahasianya. Tidak ada yang mengetahui. Dan juga sebagaimana sabda Nabi Muhammad SAW, bersegeralah kamu dengan melakukan amal-amal karena banyak fitnahnya. Seperti halnya
di waktu malam. Seseorang bisa jadi di waktu paginya mukmin, nanti di sorenya menjadi kafir. Bisa juga nanti sorenya kafir, paginya mukmin. Tidak ada yang tahu apa yang terjadi di dalam kehidupannya. Maka sebagaimana juga disebutkan tadi oleh Syekh bin Salim, wala turji, janganlah berharap untuk melakukan amal soleh ila ghadin sampai esok hari. La'alla ghadan, barangkali esoknya itu yakti datang tapi kita sudah masuk ke dalam liang kubur, artinya sudah meninggal. Karena kita tidak tahu usia setiap manusia. وقال مولانا فخر الوجود وتبلى عظامك في التراب وتبتلى بتنعيم روح أو عذاب بحفرة، الله أعلم. فالقبر أحد أمرين، إما حفرة الجحيم وإما روضة النعيم. ما ندري إيش بيبين ذلك؟ أعمالك في حياتك فتعرف ما هو القبر هذا، هل هو حفرة من حفر النيران أو روضة من روضات الجنان. فأعمال لنفسك لا تكن بهيمة. فالقبر إما روضة النعيم وإما حفرة الجحيم. قال سيدنا أبو الربيع قدس الله روحه سيروا إلى الله عرجا ومكاسير فإن انتظار الصحة طوالة. لا غدا أنا ما بفتح المعهد هذا حتى يكمل، عاد الحمامات ما هي جاهزة، عاد الغرف حق الطلبة ما هي جاهزة. ابدأ، تنتظر، ابدأ وربي ييسر لك. ابدأ الخطوة الأولى بنية صالحة، ييسر الله لك بناء المعهد، بناء المسجد، المجلس، كل عمل صالح وطاعة لله. ابدأ وتوكل على الله، لا تنتظر التمام، فإن من انتظر التمام لم يبدأ، ومن بدأ وتوكل على الله ورجا من الله التمام فإنه يبدأ ويتمم الله له المقاصد ويحصل بخير المقاصد ويفوز بجل الفوائد ويفوز بكل خير دنيوي وأخروي. فالله يتمم لنا المقاصد ويجعل مقصودنا في أعمالنا الله والدار الآخرة، ويجعل أعمالنا كلها مخلصة لوجه الله، ويرزقنا ويكون همة بالطاعة، الهمة بالعبادة، ويبعد عنا وعنكم وساوس الشيطان، ويجعل خواطرنا من خواطر الرحمن، ويوفقنا للإهداء بحبيب الرحمن محمد سيد الأكوان صلى الله عليه وآله وسلم. Kemudian juga dikatakan, maka akan hancurlah tulang-tulangmu di dalam tanah, watabla, dan maka mendapatkan antara dua kenikmatan ruh atau adab di dalam kubur. Maka di sini beliau mengatakan, ya, kita tidak tahu nanti di dalam kubur apakah kita mendapatkan sebuah kenikmatan atau adab nanti di dalam kubur. Tapi yang bisa kita lakukan di dunia ini adalah melakukan ketaatan. Dan juga dikatakan oleh Al-Imam Abu Rabi, berjalanlah kamu kepada Allah walaupun dalam keadaan pincang, rojan wa makasir, artinya hancur tubuh ini. Karena kalau kita menunggu waktu sehat, itu tidak akan bisa kita temukan. Bahkan nanti waktu sehatnya lupa, sudah ingin melakukan amal soleh. Ketika sudah ada keinginan untuk melakukan amal yang baik, lakukan. Sebagaimana kalau misalkan ada seorang ingin membuka majelis atau pondok, sudah ada niat yang baik, sudah ada niat yang baik, maka mulailah dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nanti Allah yang akan menyempurnakan setiap tujuan-tujuan kalau memang sudah niatnya yang baik, dan dia akan mendapatkan keuntungan nanti di kebaikan dunia dan kebaikan di akhirat. Mudah-mudahan Allah jadikan setiap tujuan kita, niat kita memang hanya karena Allah Subhanahu wa taala, dan Allah jadikan semangat kita untuk selalu dalam ketaatan, dan Allah jauhkan kita daripada gangguan setan dan bisikan-bisikan yang
الله يوفقنا للخير ويعاملنا مع عمل الخير ويقرب لنا كل خير ويجدنا كل شر وفوز نظير ويوفقنا لما يرضي عنه ويجدنا كل ما يخف عنا يا رب العالمين ويزد ظواهرنا وبواطننا ويجعل اعمالنا كلها مخلصه لوجه الله الكريم بجاه النبي محمد الرؤوف الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى صحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسنه الفاتحه. العصر بعد العصر أول تو بعد صلاة العصر أخبرهم بسرعة لا يتأخرون على واحد تأخر umumkan. Insyaallah nanti kita akan tapi hadir sekarang di snacknya dan insyaallah kita akan عاد نطلب هذا المصطلح